Yadra vinaka mai Baravi ki Lewenivanua. Sa sara na yadra. Meu veitalanoataka mada vanua totoka ka kilai e Viti raraba. Mai Baravi, Tokaitua kei na veidelana. Sa ira sa na yaca era dau kaya. Meu seresere lako mada yani. Sa irakiraki se vaileka e kilai tani. Bima, Suraj, Gafoor na kelekele ni masi. Kadavu na nona vosa. Levu dau suka e tagi mai ra. A, dina. Totoka vakadua na sere ya, e? You are the apple of my eye, the sugar for my tea. Vinaka, vinaka vakalevu na rogorogo vinaka ni sere oqo, na sere ni yasana vakaturaga o Ra, Mae na Mae, Russia, au na dau cibitaka. Ni bula, ni bula vinaka na wekaqu tauvu mai na yasana vakaturaga o Ra. Au vakadrukai sara ga ena rogo vinaka ni sere oya. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni kece na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Marautaki ni tiko vata kei keda na noda vulagi dokai, e marama ni yasana vakaturaga o Ra. Au vakaqara tiko e dua na kena sere me ikau ni neirau veitalanoa nikua. Au vakavinavinaka vei na turaga ni Nabukebuke. E vale na nona kunea mai na sere oqo, au sa qoroqoro sara ga. Au nanuma me oti na veitalanoa oqo me na qai laga tale, me da rogoca na kena rogorogo vinaka na sere oqo. Vinaka vakalevu vei kemuni kece na sema tiko mai. Au vakatulou saka tiko ena 14 na noda veiyasana mai Viti, na veidela ni yavu tabu. Au cavu baleta tiko ena yakavi nikua. Vakavinavinaka kece tiko yani vei kemuni na nomuni dau veitokoni tiko mai na porokaramu oqo. Noda porokaramu ni veiwasei, porokaramu ni veivakayaloqaqataki, porokaramu ni vuli. E levu na ka eda vulica kina, mai sema tale ga kina veiwekani. Au marautaka na siga vinaka nikua ni se bera ni tekivu na veitalanoa kei iratou na wekada na yasana vakaturaga o Lau, ena tekivu tiko ni mataka, au sa kerea vei na marama ni Ra oqo me sa liu mai. Au vakavinavinaka sara vakalevu vei Sereana Susu ena yakavi vinaka nikua ni solia mai o koya na nona gauna. Meda mai dabe vata ena yakavi nikua, e tarai au sara ga vakalevu noqu wilika na nona italanoa. Au vakasaqarai koya tiko nikua, na siga nanoa au veitaratara ena Fiji Sun, sa qai ratou tukuna mai na Fiji Sun meu na vaqarai koya na ivolamata. Au mani vaqarai koya, au kunei koya, sa vakaiotaka mai o koya me keirau mai veitalanoa, sa tu sara tu ga oqo o koya na keda maliwa me na mai talanoa mada vei keda. Meda na vakabula sara oqo vei koya, ra na yadra, bula vinaka marama tauvu Sereana Susu. Vinaka, vinaka, ra na yadra, ni sa bula vinaka marama tau. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena yakavi vinaka nikua ni rawa niu bau nanumi me bau dua toka noqu itavi lekaleka ena vuku ga ni veivakayaloqaqataki vei keda ena vuku ni vuli. Vinaka tau. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Me tekivutaka ga na nodaru veitalanoa, vakacava mo vakabula mada vei ira na ratou na nomu matavuvale, na dui vanua era dui sema tiko mai kina nikua. So tale beka ga na nomu itokani lelevu sara era sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakabula mada vei ira tau. Vinaka. Vinaka, yakavi nikua au gadreva meu vakabula tiko yani ena vatavata ni veitalanoa oqo ka au via taura na gauna vinaka oqo meu vakabula ena loma ni noqu koro vinaka mai Naserelagi, ena loma ni koro na veimataqali yadudua. Au vakabula raraba vei keda na veiwekani, vei kemuni na gone yasana o Ra ni vakarorogo tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Ka sega wale ga niu vakabula vei kemuni na gone yasana o Ra, au vakabula raraba ena loma ni yasana 14 ena noda vanua lomani oqo o Viti. Vinaka vakalevu nomuni solia na nomuni gauna. Dua na gauna lekaleka keirau na mai veitalanoa toka kina oqo kei marama tau, nuitaka ni na oti na veitalanoa ena yakavi nikua, eda na vakaivotavota kece ena dua na ka tou na veiwasei kina ena yakavi nikua, eda na dui taura me noda ikaukau ena loma ni yabaki sa tu oqo e matada. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara tau na nomu veikidavaki vei keda kece sara, lelevu sara era sema tiko mai qo, dua na noqu itokani qo, turaga ni Kadavu, sema sara tiko mai Japani. Vakabula sara tiko mai o koya. Bula vinaka Masta Le, vinaka vakalevu, Masta na dau veitokoni tiko mai. Vakabula tale ga vei iratou na wekadaru mai Nadroga. Cola vina tau Caroline Veiogo, vei kemuni kece na wekai keirau mai Nadroga. Cola, cola vina, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai na program oqo. Mo Sereana, e marama ni Naiserelagi ena tikina vakaturaga o Seivou ena yasana o Ra. Sa na solia sara oqo vei koya na gauna me vakamacalataki koya mada vei keda na vanua e sema kina vakadra, na vanua e vasu kina kei na vanua tale ga e susu kina. Vinaka tau. Vinaka tau. Me vaka ni sa rogoci tiko na yakavi nikua, na yacaqu o Sereana Susu, au na marama ni Naiserelagi kei na Seivou na yasana o Ra. Au marama tinaqu na marama ni Solomoni. Io, au a susu voli ga i Suva ena neitou itikotiko oqo i Raiwai. Au a susu cake noqu gauna ni vuli, noqu gauna ni gone yalewa, noqu gauna ni vakawati me yacova mai qoka, au tiko voli tiko ga i Raiwai. Sa totoka, totoka vakaoti. Vakacava mada na nomu a lai vuli, na koronivuli cava mada o a tekivu vuli kina na gauna o se qai tubu cake mai kina? Vinaka tau, o yau primary school au a vuli mai na Dinbandhu Memorial School. Dinbandhu qoka na primary school ni Indian College, ko sa Jay Narain tiko qo. neimami gauna o keimami se Indian High, Indian College. Ia na kena primary school na Dinbandhu, e, da dau muri vaya na basi me da gole i valenibula, da na raica toka na koronivuli qo. Au kalasi dua kei na kalasi walu mai na Dinbandhu. Au lade cake na form tolu, me lai yacova na form lima ina Indian College, e. Au kila form four, au a pasi vakavinaka, form lima, au a lai taura na prefect ia. Levu na gauna, au dau kaya vua na levu na gone au dau vosa vei ira, e. Levu na gauna da dau lai vakawelewele vakalailai na form lima. Au dau mani lotu, au dabe tale. Au dabe tale na form lima, ena vuku ni veidredre, sotavi vale, ena kena qaravi na ka vakailavo, ka vakavuli. Na form lima sara au sa mai cegu kina na vuli. Au sega ni mani vakaotia na noqu vuli. Au koya sara tiko ga ya me yacova noqu qai lesu tale qo lai matua. Io, ia beka tau vakalekaleka na noqu koronivuli, kei na yacova na form vica, kei na vanua au qai mai tekivu tale kina me yacova tiko mai na gauna daru veitalanoa tiko kina qoka. Sa dina. Ena nomu vuli tiko ya na secondary school, o a taura na lesoni cava mada o a taura tiko nomu vuli tiko? O yau noqu sa lako cake na form lima, noqu pasi na form va, au a tauri maths na English, au tauri accounting na economics, vata kei na geography. Io, tolu na lesoni au a taura na noqu sa lako cake, baleta gona ya sa da lai taura digitaki lesoni me vaka ga na noda career, e, na cakacaka da via cakava. Ia na noqu qai lako qai matua, au sa lai veisautaka, au vakavinavinaka ni ratou i matua na qasenivuli ra veivuke, soli vakasama, au sa mani veisautaka na noqu lesoni me yacova tiko mai qo. Au tauri maths English tiko ga, ia au tauri computer, office technology kei na vosa vakaviti. Oi, sa dina. Ena nomu vuli tiko ya mai Dinbandhu, nomu qai lako na Indian College, e a bau tu dua na cakacaka mo, vaka mo tadra tu, ni o na laki cakava na gauna o sa na biu vuli kina? Io, io, dau vinakata tu tau meu qasenivuli. Na marama tinaqu na gauna se bula kina o koya, dau tukuna o koya vei au, o iko Leo, ni o cakacaka mo qasenivuli. Au dau tukuna vei koya, na cava iko vinakata kina meu qasenivuli? Dau tukuna o koya, baleta ni qasenivuli era sereki ga na gonevuli, sereki tale ga o qasenivuli. Oi, kena vo, sega, na nasi iko na cakacaka tu ga. Siga na bogi e vakatoka ya. Io, au na noqu vakanananu tu, noqu tatadra, au dau vinakata tu meu na qase mai, meu na qasenivuli. Sa totoka dina, dua na marama rai yau. Ia, na veivuke ni veika mai takoso, mani sini mani yaco sara kina na tatadra ya. Ia au vakavinavinaka ni dua tale na second chance e soli qo. Sa au qai cakacakataki au tale kina me yacovi na tatadra ya, e tau. Sa totoka sara ga, au taleitaka na yalo e tiko vei kemuni mo kakua ni suka i muri, e, a dua na ka au vulica vakalevu tau na itukutuku o rogoca ena niusiveva, vakavinavinaka vei iratou na Fiji Sun, na nodratou taura na nomuni tukutuku. Ia vakacava mada na nomu sa biu vuli? Na cava e lako tu na nomu vakasama ena nomu sa kila na tatadra nei Na mo qasenivuli, kila niu sa na mai cegu, sa na oti tale ga kina na tatadra ya. E a dua na vakacava tu mada na nomu rai ena tiki ni gauna ya, tau, rawa ni vakamacalataka mada. O yau, au rawa ni kaya beka tau, na gauna au sa biubiu kina mai koronivuli, dina ni lako curumi tu na dredre, sa sega ni vaka me lesu tale mai vei au na tatadra ya, e, na gauna ya. Oti vakalailai au sa vakawati, vakalailai ga sa sucu na noqu ulumatua, 1998, sa sucu na neirau ulumatua. 2001, sucu na kena ikarua. Na tatadra ni lai vuli na gauna ya, sa sega, e? Baleta ni o keda vakauasivi, keda na iTaukei, da qai vakawati ga, sa tu ga na noda vakasama na veiqaravi. Sa vakawati ga, sa i vale ga, sa o koya sara tiko ga ya. Io, au ya. E, au rawa ni kaya, au vaka sara tu ga ya. Me yacova na 2003 tau, gauna me yavala kina na noqu bula ni vuvale. Au sa qai tekivu meu vakasama, e? Meu vakanananu, sega, e dua tale na ka vinaka e rawa niu cakava, e, ena loma ni dredre au lako curuma qoka. Io. Sa tau. Kemudou le vica mada na veitacini? Keitou le lima. Keitou le lima vakaveitacini, o yau vakatau meu kena itini tiko. Sa dina tau. E lesu tale vei na nomu ka au a vakamacalataka tiko e liu, vosoti au. Io. Au Au a vakamacalataka tiko ya ni gauna au biubiu mai kina i koronivuli, sa sega ni tiko tale vei au dua na vakanananu ni via lesu tale. Baleta na veika e lako curumi, na peer pressure tale beka ga au rawa ni kaya. Na veilawalawa sa ra tekivu me ra gole mai, sa mai vakavuna me mai yali kina na vakanananu ya. A mai tiko na vuvale, sa tekivu veiqaravi. Sa koya sara tiko ga, sa mua sara tiko ga na ilakolako kei na ilakolako ni sega tale ni dua tale ka e vakanananutaki. Io. Me yacova na 2003, sa qai tekivu bucia na yaloqu meu biuta dua na vakatulewa, e? Ena noqu itosotoso, io. Sa totoka. O ni a cavuta i liu ya, Tau, ni o ni a prefect e Indian College. Io. Io. Au a school prefect i Indian College na Form 5, noqu imatai ni yabaki, baleta niu a pasi na Fiji Junior, au pasi vinaka, tiko na veivakabauti koronivuli, e? Ia, levu na gauna koya sa soli na itavi, vaka da veivakaweleweletaka tale, se da dau kaya tu beka na kena itutu vakavalagi, qai take advantage-taka. Dau kaya tu, take advantage-taka lailai, io. Sega ni mani oti vakacavari vinaka kina na vuli na gauna ya, e? Sa e dua na qasenivuli e Indian College, o dou vaka mo dou nanuma lesu ena nona dau kauwaitaki iko tu ena nomu vuli, Tau? Tau, e levu na qasenivuli, levu na qasenivuli. E dua na qasenivuli, au kila na taro beka qo na veitautauvata kece na kena isau vei keimami na tamai na yabaki ya. E dua na turaga ni Idia o Master Nae. Master Nae, noqu qasenivuli ni accounting, noqu form teacher tale ga, ko dau veivakayaloqaqataki, e. Ena gauna ya, qai gauna tale ga, Tau, se vakatarai tu kina na veimoku, e. Keimami dau vuki ga vakaca, dau tiko nona beleti na qasenivuli qo. Ko beka e discipline-taki keimami tu i koronivuli, e. Vaka keimami dau sega ni dau guilecava na qasenivuli ya. Io. Sa totoka vakaoti, sa. Da sega ni kila de na dua na vanua qo ni na vakarorogo tiko mai kina o Master Nae. Au dau taleitaka vakalevu, Tau, e, ni ra dau levu era dau nanumi ira na qasenivuli. Ni dau tiko eso era kauwaitaki keda sara ga, e. E vaka ga eda luvedra tu, se vaka, Tau? Io. Sa totoka, totoka vakaoti. Au taleitaka na nomu tukuna mai ya, Tau, na 2003, sa qai vaka me mai dua na veisau ena ituvaki ni nomu rai. Rawa ni vakamacalataka mada na cava sa qai yavalati kemuni mo ni rai lesu ena vanua ni a mai vakacavara kina na nomuni vuli. Io, vinaka Tau. Me vaka au wasea tiko, o yau a 2003 mai yavavala lailai na neirau vuvale, a mai leqa sara kina neirau bula ni vuvale. Ia na gauna au sa qai kila ni sa dodonu meu na biuta e dua na vakatulewa noqu itosotoso, me vaka niu tina, au veisusu donu e loma ni vale. Au vakavinavinaka kina ni tiko na veitokoni vaka ena loma ni vuvale, support vinaka mai vale. Gauna sa mai yaco kina leqa ena loma ni noqu vuvale, au qai digitaka meu qaravi rau na noqu gone yalewa. Na vuli ena gauna ya se sega tale ni lako i vei, baleta se kalai e Tau. Au sa mani sacrifice-taka na gauna kece ya mai na 2003 me yacova na 2020 au qai lesu tale lai vuli. Ena noqu veisusu, na noqu veiqaravi, levu na ka au dau rogoca Tau, baleta au sega vakadua ni yalolailai kina, baleta niu kila ni veika dredre kece da lako curuma Tau, na ka vinaka e dau muri tiko mai. Veika vinaka e sega tale ga ni dau rawa vakarawarawa. Au mai cakacaka vakalailai, au mai veiqaravi vakalailai e dua na ministry ni tabana ni vuli vei ira na Christian Fellowship and Pacific Students for Christ. E dua na vanua qai lai motivate-taki au tale kina na noqu veiqaravi, niu sotava levu na gonevuli, au veiqaravi kei ira na veimataqali gonevuli, tertiary school students, e. Koya vaka e kauta levu sara ga kina vei au Tau na vakanananu ni ka kece mai yaco noqu bula. Dua na ka au dau qarauna na vanua au lako kina ni keitou dau lako vata tu ga. Noqu tovolea meu susugi rau vata, susugi rau vata tiko. Au sega vakadua ni vusoli rau ena dua na gauna Tau. Ena gauna dredre au lako curuma ya, rau toka ga e yasaqu me yacova tiko nikua. Na gauna rau sa qai dui lako kina me rau qai dui vakavuvale. Io. Sa totoka dina vakaoti. Kila lelevu sara na marama era vakarogo tiko mai qo. Dua dina na ivakaraitaki vinaka ya Tau, e, na dredre o lako curuma, o rau na gone rau toka ga e yasamu. Vakacava mada na nodrau dau Au kauwaitaki iko vakauasivi na gauna oqo ni rau sa dui vakamatavuvale, Tau. Ia Tau, rau dau kauwaitaki au, baleta e dua na ka au dau vakananumi rau. Vakananumi kina marama tinaqu ni se bera ni leqa. Dua na vosa dau cavuta o koya vei au, dau tukuna o koya vei au, Lewa, ke dua na leqa e yacova na nomu vuvale, kakua ni dau soli rau na luvemu. Maroroi rau tiko na luvemu, baleti rau oqo rau na yaga mai vei iko i muri. Tau, na vosa ya qai dau tu vei au. Au maroroi rau me yacova tiko oqo, rau sa ligaqu tiko na veisiga. Na veigauna kece ni dua na leqa se dua na ka e yaco, au na dau tuku, o rau na matai ni tamata au na wasea kina. Koya au vakavinavinaka kina, au via veivakayaloqaqataki tiko tale ga kina vei keda na tina, e? Na noda susugi ira na luveda, na noda vosota, Tau, na dredre keitou lako curuma, keitou gunu ti. So na gauna sega na ka levu, na gauna rau sa ka levu tu qo, rau sa dui dabe tu na watidrau. Au qai dau talanoataka lesu na gauna ni veisusu, nodrau se vuli Vatuwaqa Primary. Dau taubaletaki rau, au lai waraki rau na yakavi meu taubaletaki rau lesu tale mai. Koya kece ya Tau, e veivuke, veivuke ni noda veisusu, baleta na rawa ni, o rawa ni kaya, e na via carry weight vakalevu na ka eda kaya kevaka eda rokataka tiko, eda bulataka ena veisiga Tau, e? Sa. Ia. Dina sara ga ni ira na gone era raica tiko, e? Eda sega wale ga ni da tukuna, era raica tiko na ka eda cakava, Tau. Dina taucoko Tau, dina taucoko. Sa veivakayaloqaqataki dina. Lelevu sara vakavinavinaka tiko mai qo. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai qo. Vakauasivi keda na marama tina, dua dina na veivakauqeti totoka e mai wasea tiko qo Sereana vei keda, e, vei keda na marama tina. Levu na gauna ni dau kavoro na matavuvale, era dau veisoliyaki na gone, e? Da sega tu ni kila na mavoa e tarai ira na gone na yalodra. Era sega beka ni ra tukuna, ia ena tarai ira tu. Ia talei na nomu veiwasei nikua Tau ni o toka vata ga kei rau me yacova na gauna rau sa dui vakamatavuvale kina. Dina sara Tau. Sa totoka, totoka vakaoti. Ia na usutu ni nodaru veitalanoa tale ga nikua na nomu sa sasaga lesu mo laki vuli. Mai na 2003 ki na 2020. Vakamacalataka mada mai na nomu sa qai tovolea mo digitaka na program oqo mai Nabua Secondary School, na Matua program. Vinaka Tau. 2019, au sa tiko, au sa nanuma meu lesu tale lai vuli, e? Ia, au sa vinakata me dua na vuli torocake, au raica tiko ni tiko vei iratou na USP na Diploma of Counselling. Au sa mai nanuma sara o ya meu gole mada dua na siga au lai taro USP. Au gole sara au lai taro ina stair i ra, keirau veitalanoa sara kei na marama qaravi au, sa qai tukuna o koya vei au. Na noqu work experience, au sa meet-taka tu nodratou requirement. Ena icurucuru ni vuli ga Tau, au mai tao toka kina. Sa qai vakasalataki au meu gole vei iratou na TELS. Vaka au kaya tiko na noqu article na vica na siga sa oti. Siga vata tiko ga au gole vei iratou na TELS, au lai taro vakasala. Io Tau, au dau taro vakasala. Au dau taleitaka dua na ka au sega ni kila, au dau taro vakasala. Koya e dau rawarawa kina niu rawata e levu na ka baleta au sa taro vakasala rawa, au qai dau cakacakataki au i muri. Siga vata tiko ga au sa gole vei iratou na TELS, au lai taro vakasala. Ratou sa qai vakasalataka vei au, lako mada na Matua program i Nabua. Baleta na TELS, iko mo na pasi na form 7. Lako lai cakava ga me veivinaka nomu form 6 ki na 7, iko na qai apply vei keitou. Tau, na siga vata tiko ga ya, o nomu tau i Nabua. Au lako gole sara yani koronivuli. Ia ni tiko na yalo ni gagadre, ia. Au gole yani koronivuli au lai taro, ratou sa tukuna mai vei au ni sa sogo sara tu ga na enrollment na yakavi ni siga ya. Ia au sega ni yalolailai kina, au sega ni yalolailai kina, baleta e dua na ka Tau ni dau masulaka tu noda itosotoso vua na Kalou. Vei au ni qai vaga mai ya, au sa vaka sara, okay, sega beka ni lewa ni Turaga, au lesu tale mai. 2019, au mai cakacaka, caka toka so na ka lalai, so na bisinisi lalai. Mua ni 2019, me January tiko ni 2020, au sa lesu tale i Nabua. Au vakavinavinaka tiko na office e dua na marama keirau veikilai vinaka, o koya sa qai qiriti au mai. Ka tukuna o koya vei au, Sereana, gole tale mai, mai enroll, sa tu qo. Au enroll ga na siga ya, sa soli mai vei au na ka kece, noqu book list, na ka. Kena macawa tarava au sa tekivu meu sa lai cakava na noqu year 12. Ia Tau, na imatai ni siga au curu kina i koronivuli, dua na ka na levu ni noqu marau. Baleta na noqu vakasama dau va tu qoka. Isa, ke dua na gauna mo na lesu tale i koronivuli, sa vaka sa cava beka rua ni ka, sa vaka sa rust noqu vakasama. Au sa na sega ni kila e levu na ka, ia ni tiko na yalo ni gagadre tau, e. Matai ni siga au curu kina koronivuli, au sa marau. Au sa kaya, ui, au sa fumono. Io. Nodra veivuke na qasenivuli, au digia vinaka tale kina noqu lesoni. Sa mai tekivu sara ga na kalasi. Keimami sa lai sota, au qai vakavinavinaka, lai sota vata lelevu. Keimami veitabataba vata tu. Keimami dabe, keimami dui veitalanoataka na cava e kauti keimami lesu tale mai koronivuli. Io. Io, ko sara ga ya tau na vu ni noqu, na matanikatuba e tadola meu lesu tale kina ena vuku ni noqu taro vakasala yavoki. Se bera niu qai lai curuma na matanikatuba donu meu tekivu kalasi matua. Sa. Io, kila ni so vei ira na vakarorogo tiko mai qori na sega beka ni ra ca wilika beka na niusipepa. Rawa ni vakamacalataka mada ga o ni sa yabaki vica tiko qo ena nomu a lesu tale ena fomu 6. Vinaka, au lesu tale tiko na fomu 6 na yabaki 2020. Ia au qo me February qo ka meu sa yabaki 44. Io. Yabaki rua sa oti ya, e? 42, 43, me sa lako noqu 44 na February ka 16 qoka. Ia vei au na yabaki e sega soti ni dua na ka, vakabibi ni tiko na noda tatadra. Au dau vakasamataka na vuli ena qai yaco ga ni sa oti ga na vuli ni da sa mate. E, keu donu beka. Gauna qo, e se tiko na kena igu, tiko na kena kaukauwa, na vuli, na vuli mada ga tau veisiga taucoko eda na vuli tu ga. So na cala lalai da cakava da vuli mai kina. O io, vakacalakataka qo, mo kakua tale niu cakava. Ia na vuli, vuli ko da lai cakava e koronivuli sa na vakatau sara ga vua na tamata yadua. Na noda gagadre, kei na noda guta na yaloda, kei na noda masulaka, au vakabauta na sega ni dua na ka ena dredre, e rawa, e rawa. Sa totoka vakaoti. Me vaka nomu tukuna mai yani, o yabaki 42, ka o sa qai lai cakava na fomu 6. Au kila ni vuqa vei keda, vei au mada ga au rawa ni kaya, kevaka au sa na toka na yabaki ya, au na lako mai na fomu 6, au na vaka meu rairai, au na via madua. Ia, au rogoca na domomuni, e lako mai vei iko na marau, e dua na veibasai kei na ka eda rawa ni kaya, e rawa ni cakava eso. Na cava mada e lako curuma tu nomu vakasama, ni o sa taura nomu kato ni vuli, mo sa lai vuli ena fomu 6 tau. Tau, au na gauna au lai vuli kina na fomu 6, na matai ni siga ni vuli, na marama qasenivuli, a taura tiko mai na matua na marama ni Ra tale ga, Mrs Matia. O koya taura na neitou office technology, e, koya tale ga coordinator levu ni matua na gauna ya. Dua na vosa dau cavuta o koya vei keimami ni dau vakarau ni tekivu na neimami kalasi. Au dau sega vakadua ni guilecava tau. Dau tukuna Madam Matia vei keimami, ena tu na tamata era na dredre beka. Era na dredre vaki iko nomu sa mai tekivu vuli qo baleta nomu yabaki ni bula. Koya qai dau vaqo, let them laugh now, you will have your laugh later. Na vosa ya tau dau tu i yaloqu, dau tu i yaloqu, baleta niu kila, gauna qo, au sa marautaka tiko na noqu vuli. Dua beka na gauna so beka ra vosa, so beka ra qai dau motivate-taki au na ka tukuna na marama tale ga ni Ra qo. Let them have their laugh now, you will have your laugh later. Gauna qo ka, au rawa ni tukuna vakadodonu, au rawa ni veivakauqeti vei ira na vakarorogo tiko mai, kevaka ko sa sasaga vua na dua nomu tatadra, kua ni veikauwaitaka na ka ra kaya na tamata. Baleta dua na gauna iko ga ni kila na kena vinaka. E tau, vosota na sacrifice, na moce beka vakaca, na taubale, na kana vakaca, e tiko na gauna eda na qai lai tatamusuki kina tau, se vakacava? Emeni vakadua tau. Totoka vakaoti. Vei kemuni na vakarorogo toka mai, na kena vosavosataki sara ga vaka-Ra sa tukuni mai ya, let them laugh now, you will have your laugh later. E, sa totoka vakaoti, sa veivakauqeti dina tau. Sa rauta me lako tu na nomu vakasama ya, me solia tu ga vei iko na yalo marau mo kakua ni kauwaitaka na nodra rai na lewe levu, se vakacava, e? Io, tau, dina taucoko. Totoka vakaoti. Ia, na nomu a lako USP, o a lai taroga na diploma ni counselling, e? Ia beka e dua na ituvatuva ka e tiko vei kemuni mo na qai yacova? Io, baleta tau ni au sa cakava tiko mai na counseling ena vica na vanua au veiqaravi kina, na koronivuli. Au a nanuma meu sasaga kina ena kena noqu vinakata ga meu vakaivola kina. Ia, e a se bera kina ni macala na mai fomu 6, fomu 7 matua. Ia na gauna sa rawa kina fomu 6 sa lako qo na fomu 7, sa tiko sa rai cake na noqu navunavu kei na noqu tuvatuva ka me baleta na koroi, e? E, koya kau sa nanuma tiko ni na oti qoka, sa tiko noqu ituvatuva na kena sagai na vuli torocake ena vuku ni noqu sasaga me baleta na social work ena psychology. E, qo e rua na lesoni au vinakata meu na taura, meu na toso na noqu vuli torocake. Sa totoka vakaoti. Veivakauqeti dina na nomu veiwasei nikua. Lelevu sara ga ra vakavinavinaka tiko mai qo. Au kila na veitalanoa kei na veika o wasea vei keimami nikua ena tara sara ga e levu na bula, e so era tatadrataka tiko, so beka era na lomalomarua tu, na ka o mai wasea nikua ena vakadeitaka vei ira. Au na rawata tale ga, kevaka e rawa vei Sereana, au na rawata tale ga. Qo sa tiko na fomu 7. Na veitarogi beka o veitarogi tiko na macawa qo, na cava beka nomuni matai ni pepa tau? Noqu matai ni pepa tau na siga Tusiti na English. Ia, na English, koya na compulsory subject tiko, e, vei ira na vinakata me ra na mai vuli, lesu tale mai koronivuli na vinakata da na pasi na fomu 6 me da gole na fomu 7, se pasi na fomu 7 me da na gole na vuli torocake, na English e compulsory tiko, e. Mo na pasi na nomu English kei na best three subjects, e tolu tale, baleta na va kece tiko na subject, ena turu kece na kedratou maka, kevaka o na vinakata me na toso cake na nomu, io, vakatagedegede ni vuli. Sa oti tiko na English, sa vo tiko e va. Va na macawa mai qo, ya na maths na siga Moniti, na vosa vakaviti na Vukelulu, na office technology na Lotulevu kei na computer na siga Vakaraubuka. Dina. Totoka vakaoti. Talini, o vakacuruma tiko i loma na vosa vakaviti, e cava e vakauqeti kemuni ena tikina ya tau? Matai tau, na gauna tukuni kina vei au me veisau noqu lesoni, a vakasalataki ga vei au na vosa vakaviti, o koya dau vakalevutaka na maka, e? Ia, baleta ni noda vosa. Ia, gauna qai mai taura kina na vosa vakaviti, o qai raica ni titobu sara na ka e tiko mai na vosa vakaviti. Na noda vulica na itovo vakaviti, na tovo vakavanua, na magiti, na levu na ka au a sega tu ni kila tau. Au marautaka noqu mai taura qo na vosa vakaviti. Iko cava dau vei tu na vosa keda kai Viti tu. Era na gone era dau taro mai, dau taro ni tale vei, e so na vosavosa vakaviti era sega sara tu ga ni ra kila. Au dau kaya qo, au dau kaya qo, io, e vinaka na tauri vosa vakaviti baleta ni dai kau, ni dai taukei. E levu na ka baleta sa da mai vuli veicurumaki, sa da buli veicurumaki, e. E levu na ka sa vakavalagi beka ena loma ni vuvale. E dua na ka vinaka au marautaka me taura na ka vakaviti. Au dau lako mai vale, au dau mai talanoa vei iratou i vale na ka au vulica mai koronivuli me baleta na itovo vakaviti, na tovo vakavanua, na kena dau guci e dua na gone yalewa, na ka dau caka na gauna sa oti. Sa da sega ni cakava na gauna nikua, koya au marautaka kina tau na tauri vosa vakaviti. Sa totoka sara ga, e raica vakatitobutaka na noda kila ka, e dina ni da iTaukei, e levu ra dau tukuna tale ga, e, ni da, na cava mo lai taura kina lesoni qori, ia, e da qo ni vakaraitaka nikua ni e levu tale na ka o lai kila, dina ni o ni marama ga iTaukei, e? Levu na ka o kila. Io, dina sara tau. Sa totoka tale ga ni o taura tiko na computer, vakacava toka na nomuni tabataba ena gauna qo tau? Io, gauna qo tau, sa bata ni da qai lai vulica tale. Io, ka vinaka kina ni da vuli tara, kemudou gone ni kalasi ni computer, computer kei na office technology rau veitautauvata toka ga, e? Baleta ka ni cakacaka ga e valenivolavola. E dua na ka vinaka ni dau caka na kalasi, kemudou tiko na lab, lab ra tiko kina na vei na computer na, io, kemudou sa qai dau lako na veivakavulici, lako ni keimami tara toka. Na cakacaka, e, na ka dau soli mai keimami sa qai dau. Levu vei keimami sa cakacaka toka mai, e. Keimami qai mai vuli sa veivuke sara na vuli. Ia so vei keimami se bera sara ga ni cakacaka mai sa keimami qai mai vulica, keimami sa qai dau veivuketaka vata, e. Dua na ka e tiko na loma ni program qo na yalo ni veilomani, na yalo ni veivuke, e, na yalo ni dau veinanumi, e. Vakauasivi ni da sa matua kece tiko. Dua na ivosavosa dau tu vei keimami ke, e, me dau tukuni tu gona ga. Da veitalanoa tiko na matua, e? Da keimami dau veidredrevaki koronivuli baleta na veitalanoa tiko loma ni kalasi, sa veitalanoa kece tiko vamatua. Tamata matua kece tiko sara tiko, ia. Sa totoka sara ga. Ni lewe vica tiko mada na nomu lewe ni kalasi? E va tiko na stream, e? Keu donu, e va tiko, au tiko na 13F. Io. Ena vakatautaki tiko na lesoni, e? Na English kei na Maths, mata ni rau compulsory subject, keimami dau sinai sara ga. Ia, na gauna keimami dau kalasi kina, keimami dau lako vani keimami dau kalasi, sa tiko ga ni keimami dau wiliwili, e? Vaka na tekivu ni yabaki, dau vaka tu ya, e? Lelevu na gone, ra gole mai. Sa dau lai lakolako baleta tale ga na COVID ko lako toka qo na loma ni rua na yabaki qo, oti sa mai lutu sobu na iwiliwili ni gone. Eda kila tiko, da raica tiko na yalo ni sasaga, e? Yalo ni sasaga, yalo ni gagadre tiko vei ira na gonevuli. Baleta ni karua tiko ni chance, e soli tiko kina karua tau ni sega tale tiko ni saumi na icurucuru ni vuli. Oi, sa totoka. Keitou mai donumaka na 2020 kei na 2021, e sega ni saumi na icurucuru ni vuli. Io. Na bus card dau vakarautaki tale ga e koronivuli, vaka ga na nodra na day student. O keimami kece vakayagataki neimami, keimami apply taka ga neimami bus card tau. Io. Ka ga keimami cakava, keimami sa kauti keimami ga yani, keimami yalodina ga na vuli. Io. Au vakasamataka neimami gauna sa oti, keimami dau dredre tu na saumi curucuru ni vuli ira neimami tubutubu, e? Io. Ia gauna qoka, sa solia tu na matanitu, ni sauma tu na matanitu na ka kece. Au vakabauta sa sega ni dua na iulubale, meda sa, ka ga sa da na cakava, meda sa vuli mada ga. Ia, da yalodina ga da vuli. Dina taucoko, e dua na dina na veivakayaloqaqataki qori ni sega ni saumi na icurucuru. Da soli mada ga nomuni bus card, kena ibalebale, keda ga na gonevuli, meda sa kauti keda yani, da tekivu na vuli, da vakaotia. Sa dua dina na vosa vinaka ya. Vakaotia tale ga. Isa. Ia kena ibalebale ni sa na oti qo na veitarogi na macawa ka tu mai, ya sa nomu veitarogi ni fomu 7 tau? Ya sa veitarogi ni fomu 7. Ia sa dola tu na application vei na vei institution, vei university. Sa na waraki tu ga ka 17 beka, se ka 7, se ni raica vinaka ni vula mai qo sa na out tale kina na result. Ia. Sa na out ga na result, sa na macala tale ga na veivanua keimami sa dui apply tu kina. Sa totoka vakaoti. Sa tiko na nomu ituvatuva mo sa na gole yani na university ni ceva kevaka o ni via lai taura na counselling kei na social work? Io, io, tau, sa tiko oti. Io. Sa veivakauqeti dina na nomu veiwasei vei keimami nikua. Me vaka au a tukuna tiko, lelevu era vakabula tiko mai qo. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au kila ni vuqa sara vei ira oqo era kilai kemuni ena vuku ni nomuni cakacaka beka ena CF, Christian Fellowship, vaka tale ga kina nomuni tiko mai na University ni Ceva. Totoka vakaoti na nomu mai veiwasei vei keimami nikua ni sega ni dua na ka e dredre, mai na otioti ni gauna a butuki Indian College kina. O ni se nanuma tiko ga na yabaki ya? Na yabaki cava o ni a biubiu? 1996 tau. Sa dina. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, Indian College a vuli kina o Sereana, biubiu mai kina 1996. Sa qai tekivu tale na 2020. 20. Sa totoka vakaoti. Na qai raica ya, sega ni dua na ka e, sega ni dua na ka e dredre. Ke tiko vei keda na kena yalo, raica na marama ni ra qo, sega ni vesuka i muri, e? Toso ga, sasaga tiko ga. Vakacava iratou mada nomu vua ni kalasi? Era sa marau tiko ni ra sa na vaotia na nodra fomu 7? Io, tau, keimami sa marau tiko, keimami sa veimisitaki tale tiko ga. Baleta ni na oti qoka, keimami sa na duidui na vanua keimami dui apply tu kina. Tu eso sa ra apply sobu vuli qasenivuli Lautoka. Veivanua taucoko keimami sa dui tu kina neimami dui tatadra. Ia dua na gauna vinaka keimami mai bucina vata na matua program i Nabua. Ia me vaka au kaya tiko, e kauta vata mai na yalo ni veilomani, yalo ni veinanumi, ka keimami understand taki tu, e. Ni dua e sega nona ivodovodo, tep yani o koya qo va na nona bus fare, keimami dau veiwaletaki tu, isa, se gone ni vuli qo, dua na gauna sa na job, sa na shout o ratou na gone ni Kadavu. O ratou dau oti keimami, ia, koya vatu ya, e, keimami marautaka tiko neimami vuli, Keimami sa va looking forward tiko me oti na va na pepa, wawa result, na cava e sa na macala kei na vanua keimami sa dui apply tu kina na loma ni yabaki qoka. Io. E, sa totoka vakaoti. O kila ni ra vakarorogo tiko mai qo na nomu lewe ni kalasi mai Nabua. Vakabula mada vei ira ratou na nomu lewe ni kalasi ni vuli vata tiko mai Nabua, na Matua program. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo na Matua program ena Nabua Secondary School. Da vakavinavinaka vei ira na turaga, marama qasenivuli e Nabua Secondary School era qarava tiko na Matua program ka lewena tiko na marama qo o Sereana Susu. Vakabula mada, Tau. Vinaka, vinaka. Au via vakabula tiko yani vei kemuni kece na lewe ni Matua program. Ni vakarorogo tiko beka mai na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na vosota. Vei kemuni na dau gole tiko mai, vei kemuni na dau sotava tu na dredre na mai kalasi. Au vakavinavinaka ni matai ni siga ni pepa da lelevu, da lako kece mai. Au sa vakanuinui vinaka tu ena nomuni vakavakarau vei kemuni na pepa beka ni mataka. Vei keda na qai vakaoti pepa vata na macawa mai qo, au vakanuinui vinaka ni na qaravi vinaka na noda itavi, da vakaukauwa, da masu vakalevu, da vakadeitaki keda, sega ni dua na ka e dredre. Sega ni dua na ka e dredre. Tukuna na vosa ni Vola Tabu, na ka e dredre vua na tamata e rawarawa duadua vua na Kalou. Sa totoka, totoka vakaoti. Ya dua na veivakauqeti dina vei ira na gonevuli, so era na sotava tiko beka na dredre na gauna oqo, ena dredre tiko beka na oso tiko beka na vale, ena vuku ni dredre ni vuli lesoni, me na vosa e cavuta o Sereana ena veivakayaloqaqataki. So vei kemuni na yadra bogi tiko ena nomuni sasagataka tiko na nomuni vuli lesoni, se o ni yadra mai na mataka lailai se na mua ni macawa, sa na sega na laki lako beka na so na soqo, se na sega beka na gole na qito. O ni na sasagataka tiko na nomuni veitarogi, ni vosota ga vakalekaleka. Na vo ga oqo e dua na macawa ka tu mai, ni vosota, ni solia na nomuni yalodina taucoko me yacova ni sa na oti na nomuni veitarogi. Totoka vakaoti, isa Tau. Sa rogorogo vinaka dina na nomu mai veiwasei tu vei keimami nikua. Lelevu sara era vakabula tiko mai qo. Bula vinaka ratou na wekada tu mai Bua. Bula vinaka Carlos. Dou bula vinaka na wekada mai Bua. Sa bula re, bula re. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Tetusi Basisei. Dou bula vinaka. Bou Sitela, bula vinaka Bulou, vinaka na sema tiko mai Australia. Lelevu sara era sema tiko mai qo, tukuna tiko mai qo, Angie Rakai ni Mataiwalu, you would make a great teacher, marama Tau. Raica? Sa gole mai qo na prophesy that you can also be a good, great teacher, baleta, yes, amen. Baleta ya na nona vosa ni tatau ga mai na marama tinamuni, se vakacava Tau? Ni vakauqeti dina, eda sega ni kila na veika sa tu e matamuni, ia na yalo tiko vei kemuni e laurai, ni sega vei kemuni na yalo ni suka i muri. Ia, dua mada ga na veivakayaloqaqataki mada Tau vei ira na marama, so ra lelevu sara ra sema tiko mai qo, so ra na qai rogoca ni daru veitalanoa mai muri, ena veivakauqeti ni sasaga ni lesu tale me ra laki vuli. Vinaka, vei kemuni ga na marama, vei kemuni na turaga, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, au gadreva meu vakauqeti kemuni. Dua na ka dina qo na kena vakavoui na vakasama, e? Me tovolea me veisau ga mai na noda dau rai tu na rai negative, me da sa dau rai na rai positive, e? Da raica ni rawa, da rai na rai vinaka. E levu na gauna da na rai tu na sega ni rawa, ena qai sega ga ni rawa. Da na yalolailai, ena sega ni dua na ka da na achieve-taka, e? Ka me da cakava, vinakata mo vakayaloqaqataki kemuni. Da dau taro vakasama. Da dau sasaga me tiko vei keda na yalo ni gagadre. Da kakua ni yalolailai. Da saga e dua na ka kidrai, tovolea tale dua tale na ka. Ia beka dua na marama e dau vaka ya. Ia Tau, au na lutu qo, se kumura na gone matua, au dau kau noqu roti. Au dau kau noqu roti na yakavi. Ni lai kalasi, o ni break 15 na miniti, volitaki noqu roti. Ia. Au dau suka mai sa oti mai na kalasi, sa kau vata mai na. Wow. Ia vica na sau ni roti Tau? Sa dina. Sa rogorogo vinaka dina na veiwasei nei Tau Sereana. Raica, da raica toka ya, lako toka lai vuli, toso tiko na nona sasaga ni vuku ni nona vinakata o koya me volitaka na roti, me rawa ni veivuke tale ga ena nona vakailavotaka na nona gole tiko me laki vuli. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema mai, ena lai sema lesu tale mai o koya, e via tao tiko ga vakalailai na nona wifi mai Raiwai. Ni bula, ni bula vinaka vei kemuni na sema tiko mai Raiwai. Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Vakabula vei kemuni kece sara. Vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai Australia. Vinaka, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Totoka vakaoti na nona sema tiko mai na marama qo, o Sereana Susu. Da na waraki koya me na sema tale mai qo ena nona na mai veiwaseitaka tiko o koya na nona italanoa ni sasaga ni vuli. E raica o koya sa yabaki 42, sa qai lesu tale o koya me lai fomu 6. Qo sa oti qo na nona vuli, sa yabaki 44. Me sa na dabeca qo na nona veitarogi. Matai ni pepa e dabeca nikua, kena vo e va tale na pepa ena macawa ka tu mai. Ia da vakavinavinaka vei koya na nona gole tu mai o koya me mai talanoa vei keda ena siga vinaka nikua, talei na yalo e tu vua, sega vakadua ni suka i muri. Da vakavinavinaka vei rau na luvena, luvena yalewa, e dua e vakawati ena yasana o Lomaiviti, dua tale vei rau e vakawati ena yasana o Naitasiri. Vakavinavinaka vei rau na luvedrau gone yalewa kei na dui watidrau ena nodratou veitokoni na nona isa ruarua. E vakamacalataka tiko o koya na nodratou veitokoni vei koya, rau na luvena kei na dui watidrau. Na dredre eratou lako curuma vakaveitinani, 2003 sa mai kavoro na nona matavuvale, sega vei koya na yalolailai, na nona sasaga tiko ga o koya me sa veisautaka na nona vakasama, me sa na suka lesu tale, me na lesu tale o koya ki na tatadra e a tiko vei koya i liu ya, na vuli. Me na gole o koya me na laki yacova na nona iyacoyaco ni nona tatadra oya ena University ni Ceva, e. Vica tale na ka da vulica vei tau Sereana, dua ya na taro. Cavuta tiko ya o koya, e, na taro. E sega ni dau rere, ni dua na ka e sega ni matata vei koya, e lako, laki taroga. Lako o koya vei iratou na TELS, a qai tukuna mai o ratou na TELS ni rawa ga ni soli vei koya na veivuke vakailavo ni saumi curucuru, kevaka me yacova na fomu 7. Fomu 6 se fomu 7, e, ia o koya e sega ni yacova. Sa qai tukuni me gole ina Matua program. Kila vei kemuni na sema tiko mai nikua, ena vuku ni Matua program, da vakavinavinaka ni tiko eso na program vaka oqo mai Viti, e, soli tale second chances, e, kakua ni tiko vei keda na yalolailai, e, sa da yacova ga, au sa yaco ga na fomu 4, se au sa yaco ga na fomu 5, sa roti au tu qo. E, lesu tale mai vei koya na rai, au meu lesu tale meu laki vuli. E, sa tiko na makubuna, rau sa dui vakawati ruarua na luvena yalewa, ia sa rau liga ni veivuke vakalevu vei marama tau, ia oqo sa lesu tale o koya me laki vuli, me vakaotia na nona fomu 7. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni taucoko na veiwekani ena nomuni sema mai nikua. Au kila ni sa na via leqa beka vakalailai na nona Zoom na marama tau. Kua ni leqa, au sa marautaka mada ga ni sa mai veitalanoa, me veiwasei o koya vei keda nikua. Ia au nanuma me na vakaotia na noda veitalanoa nikua ena sere ni yasana vakaturaga o Ra. Vei kemuni na sema tiko mai na yasana vakaturaga o Ra, vakabula tiko na koro vakaturaga o Burenitu, bula vinaka Radini, Salome Koro kei na vuvale na koro, eratou tiko qo mai Sydney mai Australia, vakataka ga kina o Leniana Busa, vakabula tiko yani vei kemuni kece na marama, turaga, cauravou, na goneyalewa ni yasana vakaturaga o Ra. Eda marautaka vakalevu ni sema mai na marama oqo. Sereana Susu, e sa na mai tini kina na noda veitalanoa vinaka na siga nikua, meda na sarava tale mada na nodratou sere ni yasana vakaturaga o Ra. Au kila ni o ni na taleitaka, vei kemuni na qai bera mai, Carlos, Kawa kei Cakaunitabua, ni a berata mai na nodratou sere na wekadaru mai Ra. Ia baleta ni o ni sa yaco mai ena noda ivatavata oqo, au sa na vakatagitaka tale meda rogoca, e. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai ni mataka, e sa na tekivu dola kina na yasana vakaturaga o Lau. Da marau sara vakalevu, sa tiko na nodratou ituvatuva, sa na tekivu na Vakaraubuka na siga ni mataka, Vakarauwai kei na Siga Tabu. Au nuitaka ni o ni na qai raica na poster, ena qai biu yani, qo na ikaotioti kei na ika14 ni yasana o Viti, e sa mai, ra mai vakayagataka na noqu ivatavata ena kena mai wasei e vuqa na noda italanoa, e. Talanoa ni veivakayaloqaqataki, talanoa makawa, talanoa ni vanua, talanoa ni veitukutuku vei ira na noda turaga bale, marama bale, cauravou, na goneyalewa, era solia tu na nodra gauna me ra mai talanoa vei keda. Ia, da sa na gade mada ni qo na yasana vakaturaga o Ra, lelevu vei kemuni o ni sa taroga tiko mai na sere oqo. Ia, au kila ni o ratou na yasana mai Kadavu kei Nadroga, kei na yasana o Bua. Sa rawa ni caka sara ga i kea na fakawela ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu, au nuitaka ni o ni na taleitaka na sere oqo. Yadra vinaka. Mai baravi ki loma ni vanua. Sa ara na yadra. Meu tei talanoataka mada. Vanua totoka ka kilai e Viti raraba. Mai baravi toka i tua kei na veidelana. Sa ira sa na yaca era dau kaya. Meu seresere lako mada yani. Sa irakiraki se vaileka e kilai tani. Bima, Shivraj, Gafoor na kelekele ni masi. Kadavu na nona vosa. Nemudou suka e tagi mai ra. Ei, sa vinaka, vinaka vakalevu, rogorogo vinaka dina na sere qo, yasana ko Ra, Mae na Mae, Rasha Au na Dau Cibitaka. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni taleitaka na sere ya. You are the apple of my eye, the sugar for my tea. Sa dina. Totoka vakaoti na sala vakaturaga o Ra. Me vaka e tukuni tiko na qaqa ni sere ya, vei kedatou mai Kadavu, Nadroga kei na sala vakaturaga o Bua, me tou kila tiko na nodatou suka e qaqi tiko mai vei iratou. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu na Master Le, kere suka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Au kila ni sa na sega tale ni suka mai o Sereana Susu. Au kila ni na qai vakarogoca o koya na replay ni neirau veitalanoa, sa rui totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara tau Sereana Susu na nomu mai talanoa vei keimami. E dua na turaga e tukutuku tiko mai qo, Philip Delana. Vinaka vakalevu Philip. E tukuna tiko mai o Philip ni na nona vale o Sereana mai Raiwai era dau lai vakarurugi kina e so na gonevuli mai USP na gauna era dau leqa kina na nodra itikotiko. Era dau lai tiko vei koya. Isa, sa levu na italanoa rogorogo vinaka rogo tiko mai me baleta na marama oqo o Sereana Susu. Au kila vei keda na vakarorogo tiko mai, vei keda vica na marama eda tiko beka qo i valagi, so ra sema tiko mai Niusiladi, mai Australia, mai Amerika, mai Igiladi. Kevaka e tiko so na ka tou rawa ni cau kina vua na marama oqo, keitou yavica mada ga na saqa moli, meda veivuke na nona vakarau vaqara cakacaka na marama oqo. Ni qai veitaratara mada ga mai vei au, me qai dua ga na nodatou cau vua na marama oqo Sereana Susu, e? Me na veivuke tu ga vei koya ni na oti nona veitarogi ena macawa ka tu mai. Oti ya sa na tekivu me na sasaga me na gole yani ena University ni Ceva, e? Vei kemuni na sema tiko mai, Master Le, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na veitokoni tiko mai. Io. Kaci raraba yani vei kemuni kevaka e tiko e so o ni vinakata meda cau ena veivuke vua na marama oqo, marama tina, e liga kaukauwa, qaravi rawa ga na luvena, sasagataka tiko na nona vuli, vakataki koya ga, ni qai veitaratara mai vei au, ke rawa ni da qai dua ga na noda waqa ni vola, meda veivuke vei marama tau Sereana. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai, au sa vakamoce yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Eda na sema tale tiko ena yakavi ni mataka, ena 6 na kaloko ena yakavi, e sa na tekivu doladola tiko kina na o ratou na wekadatou mai na yasana o Lau. Dua na veitalanoa ena 5 beka, kei na dua na 8 na kaloko. E dua ga, ia, na rua tiko na veitalanoa ena siga ni mataka. Vakanuinui vinaka vei Sereana na nona veitarogi, na qai tovolea mo na qai veitaratara vei koya ena vuku ni veivuke eda na rawa ni cakava vua kei na nona matavuvale. Au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara. Vinaka Master Le, Grace Vakasausau, vinaka vakalevu, Leni Nawari, vinaka vakalevu marama naita na sema tiko mai Igiladi, Serei Maragona, vinaka vakalevu tau na sema tiko mai, Mereseini Balelevuka, isa, Simeone Finau, Fane Mouga, vinaka vakalevu, Mereseini Alikanacea Matai, tau Carlos, Kau kei Cakaunitabua, vinaka vakalevu, Viliame Tuisoso, vavinavinaka vakalevu sara vei kemuni ena nomuni sema tiko mai. Au sa vakamoce tiko yani mai na yatu Hawaii, ni moce, ni moce mada.